siyahlupheka namhlanje, sibulalana kwasodwa. iGhana ibulala omuntu omnyama, iSouth Africa ibulala omuntu omnyama. Sozuve kuthiwa kubule umuntu omhlophe. Sibulalana kwasodwa ngoba kutheni? Bathi xa besicolonizer basishiya sijongene ngezikhondo zamehlo. Inkolo yaseAfrika inye ayikhwela yaseAfrika. Andithethi ngenkolo zekwezinye indawo. EyaseAfrika inkolo inye. Ngeyaprofitwa ngabeSuthu, ngabaTswana, ngamaVenda. Ngeyaprofitwa yiBhayibhile. Khona apha eBhayibhileni, iBhayibhile iyayichaza. Lento msila ndizongena. Utata uzayichaza yena. iBhayibhile iyayichaza intaba yeZiyoni ilapha eAfrika ngoba kwicreation umuntu omhlophe akakho. Do they belong to God? Kukho gods abaninzi. Akamnyanga uGod. They belong to God kodwa kuGod wabo. Not the supreme. Not the same God as thina as Africans esibelieve kuzo. Bendiqalele eqaleni Tata uChris ndathi bacolonizer ubuthixo bethu. Basinika lo God babelieve kuba kubo bona bantu bamhlophe. Lo God thina usiflatheleyo kuthe because asikho under yena. Welcome to the Dove Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James know. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Candace. One story at the time and one testimony at the time. You're new to the channel. Where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. And also, we are nominated as the best podcast of the year. Please go on the description, click the link, and vote for us. Thank you so much to those who are donating. It helps a lot of people. It helps families to sleep with something in their stomach. So thank you so much to those who are donating. We buy food parcel as well as so please continue to donate. We really appreciate it. It helps a lot. Thank you so much for tuning in to this channel. James, are we on Grace? We on Grace. It's great grace. It's great grace. Yeah. Yeah, I love great grace, man. Yeah, hayi nami ngiyithanda mfo. Uma onela uphinde wazosivakashela. It's part 2. Yeah, part 2 ne? Part 2. Yeah, it's part 2, mama, ne? Part 2. Yeah, it's part 2. Yeah. Nabe ngamboni. Ne, iphela dala, part 1 seshuthi akudala yo. Ne? I think that's why. Ayi phela umuntu uthela abantu abaningi unamangala. Nje futhi umama usuka la ePitori. Serious. Mina nje cha umama usuka la ePitori. Ayisenje usuka eEastern Cape. Hey, you travel. Hey. Tata lithini ixesha? Yes, we on Grace. Ndichipinga tsa chiditse. Ndichipinga tsa mudzimo. Hayi cha. Mudzimo wanga. Hayi asilayo uJames wakufundisa. Hey cha ngayasalunga. Asilayo James. Hayi siyabonga mina ngikuzwa ukuthi uthi kodwa ngibonga ukuthi uyavuma ndoda. Phela kuyasetshenzwa ngiyabonga. We on Grace baba. Hayi ngiyabulela mama, welcome back. This is part 2. Ngicela ubingelele emakhaya usho ukuthi namhlanje usiphathele. Yazibulisele emakhaya kubabukeli nabambameli beChris Network. Yeah. Yazibulisela namhlanje, usuku namhlanje sibulela inkosi yethu umgcini wethu esiphele ithuba siphine sibuye size up. Yeah. Size bantwini. Yeah. Sikhuluma ngani namhlanje ma? Namhlanje inhloko ndaba zethu zintathu. Kodwa ndiyakhatshwa namhlanje anisanga ndedwa. Ngiyabona uba. Thize no Tata uNyathi. Nje kuba nandithembisile kule yayi podcast ndathi kule yayi interview ndachaza ukuba kukho indawo engakwazi ungena kuzo mna njengomuntu ongumama. Okokuqala pha enkonzweni ndiphansi kodata. Njengoba ndiphansi kodata pha enkonzweni umuntu ongumama akavumelekanga ukuba ame phambi kwebandla. Kumthetho wenkolo. Umuntu ongumama umsebenzi wakhe
ngokucula apha enkonzweni kum. Owesibini umsebenzi womuntu ongumama. Umuntu ongumama wanikwa umsebenzi wokukhanyisela ihlabathi. Xa sithetha ngokukhanyisela ihambo yakhe, umuntu ongumama apha emhlabeni apha phila khona, indlela yohamba, indlela yothetha, indlela yokwenza izinto. Kuwo umsebenzi awunikwayo umuntu ongumama. Ebandleni umuntu ongumama akakwazi ukuma. Kukho izizathu ezininzi. Kodwa ndizawubeka ezimbini ezintathu. Phaa ebandleni kum apho ndithandaza khona kukho utatazana. Phaa ebandleni apho ndithandaza khona kukho abakhwenyana. Umuntu ongumama akanalo ilungelo lokufundisa utatazana okanye abakhwenyana. Ngaphandle kokuba kukho amaxesha okufundiswa kweentombi, kulapho umuntu ongumama akwazi ukufundisa khona. Naxa kufundiswa abanye oomama, ngoba sine different types zabantu abangomama. Kukho oomama abasebancinci, kukho oomama abaphakathi, kubekho oomama abadala. Oomama abadala ke ngaba bafundisa oomama abaphakathi. Oomama abaphakathi ngaba bafundisa ke oomama abancinci abasibabiza thina bangomakoti. Bafundiswa ngoomama abaphakathi. Nam phaa kum enkonzweni bakhona oomama abadala nje bendikwi-middle mna abandifundisayo nam indlela yokuhlala endlini. Indlela yokuhlala notata, indlela yokukhulisa abantwana. Ambanjalo ke Tata Chris. Yeah. Okokuqala namhlanje agenda yam sayilanda kude. Nje bendiyilanda kude, it's not that bandiyi-racist okanye kukho into endizama ukuyi-implya ebantwini. Into endizama uyifaka mna ebantwini, uzazi ungumntu uba usuka phi, usiya phi. Okokuqala kwi-history, apho besifunda khona esikolweni, sifundiswe ngoJan van Riebeeck. Safundiswa ngee-resolutions zase-Europe. Safundiswa First World War zakwa-Hitler. Kodwa thina ihistory yethu thina bantu bamnyama ya-eraswa. Asafundiswa ngayo esikolweni. Okokuqala, before iAfrica icolonizwe, kwahlalwa phansi, yasilayiswa iAfrica as icake. Bonke babesuka kulamazwe bazithaphulela amaNgesi, amaBhulu, abasuke eBritain kulamazwe bazithathela. Apha ekuthatheni kwabo abakhange bacolonize iAfrica yodwa. Bacolonize iitreasure, izinto zaseAfrica. Xa becolonize iitreasure bacolonize oothixo babesetyenziswa ngabantu abamnyama. Oothixo abantu abamnyama baboniswa ngothixo wabo okokuba xa ugumba igolide iphi, idayimani iphi. Bathi bogqiba baba-erase abathixo, bathi asibafuni thina abathixo benu. Oothixo bantoni ke babantu abamnyama? Bathi abathixo benu asibafuni ngoba bebeyazi abathixo babantu abamnyama ba-powerful. Abantu abamnyama from usuke eMagana iGhana nakwezinye indawo zine-minerals zazo. Uze South Africa, iSouth Africa ine-diamond, ine-copper, ineendidi ezininzi zene-minerals manditsho. Zikhona ne-diamond eziselwandle iSouth Africa. Usuke apho eBurkina Faso. IBurkina Faso inegolide, ine-diamond. Usuke eBurkina Faso uyokhangela kumaBotswana. iBotswana ispecialize ngobusi. Zikhona nezinye indawo ke kwalapha eAfrica ezinomthi werabha apho kwenziwa khona irabha le yemoto. So bona baza ngobuclever. Laa nto siyifundisiweyo thina esikoleni kuthiwa hayi baza apha besuka elizweni labo besiya eIndia bothenga izipayisi, ayiyo inyani. Basuka baqale ba-researcha kuqala before beza. Baza ke ngoku apha sebezowuthatha. Xa bethatha ke ngoku banepower yokokuba aba bantu kuze silwe nabo, masilwe nabo ngohlobo nangohlobo sikwazi uthatha ilizwe labo aba bantu. Ngoba basinofunda iincwadi ezininzi
ezithetha ngobuthixo ixesha elininzi zithetha ngeAfrika. Azithethi ngeAsia, ngeEurope, zithetha ngeAfrika. Imilambo ekuchazwa ngayo kwiBhayibhile, imilambo lapha eAfrika, iZambezi, iEufphrates, iLimpopo River, silapha eAfrika. Itreasure ekuthethwa ngazo eBhayibhileni zilapha eAfrika, igolide, isilver, zonke zilapha eAfrika. Bendithe andifuni bangathi ndibu racist. Into eyenzekayo kweli xesha siphila kulo ngoku. Siphila kwixesha lokugqibela, akho mntu ungayaziyo loo nto leyo. Kweli xesha lokugqibela sikulo ngoku. Kukho iinkolo ngeenkolo ezi-different phezu komhlaba. Njengoba benditshilo ba iAfrika yakolonizwa nenkolo yayo nobuthixo bayo. Sashiyeka thina sibhawa kuthixo wezinye intlanga ongena mpendulo. Namhlanje uthixo wezinye intlanga kugcwele u80% wawo apha emhlabeni. Uthixo wezinye intlanga kugcwele 80% yawo apha emhlabeni. Nathi sangena kula thixo wezantlanga. Namhlanje uphuma phandle kuyareyitshwa abantwana. Abantwana bayatshiswa, abantu abangomama bayabulawa ngoba uthixo wethu thina abantu bamnyama bawunoqwalasela zonke izinto nendlala yenzeke abantwana abamnyama. Thina iblessing esicelayo kuthixo is to drive expensive cars, ukuhlala ezindlini kwi-mansions, ayizizo iblessing sazinikwa. Ngezi blessings thina sazithathayo sabanika ngetray sathi nazi xa bezocolonize. Sashiyeka singenanto namhlanje, siyahlupheka namhlanje, sibulalana kwasodwa. iGhana ibulala omnye umuntu omnyama, iSouth Africa ibulala omnye umuntu omnyama. Sozuve kuthiwa kubule umuntu omhlophe. Sibulalana kwasodwa ngoba kutheni? Bathi xa besicolonizer basishiya sijongene ngezikhondo zamehlo. Okokuba uGhana urongo for South Africa, uZimbabwe urongo for South Africa, uNamibia urongo for South Africa, uKenya urongo for South Africa. Basidivide kuba basislice inglo umuntu wazithathela islice sakhe sekeki. Namhlanje buyaphuma uya ngaphandle ufika umuntu waseZimbabwe uzihlelela intlango uyazithandazela. Uyafika wena South Africa uyamlwisa uthi it's a cult. Way back then, before kubekho inkonzo zoluhlanga suthetha ngalo namhlanje, babethandaza njani otatomkhulu bethu? Otatomkhulu bethu babethandaza ezigangeni. Otatomkhulu bethu babesuka ombathi lapha lakhe elimhlophe ayohlala entlango phakathi ehlathini. Ngoba kutheni? Yiyo inzilo ukwazi ucommunicate nothixo wakho kwindawo engena noise. Namhlanje mna mntu walapha eSouth Africa ndibona umuntu waseKenya esenza lanto ndithi cult. Mbetha ngamatye umuntu, ndidestroya lento athandaza kuyo, ndiyamsusa lo muntu lona kule ndlela athandaza kuyo. Kukho iiprofethi ezisuka kumaXhosa, kukho iiprofethi ezisuka kubaTswana, kukho iiprofethi ezininzi Africans zonke ezaprofeta inkolo yobuAfrika okokuba ngexesha lokugqibela funeka ibuyile. According to you, which God you must pray to? Yabona ke lo mbuzo mbuza wona zawuphendula tatana. Inkolo yaseAfrika inye ayikwenye. EyaseAfrika. Andithethi ngenkolo zekwezinye indawo. EyaseAfrika inkolo inye. Ngeyaprofitwa ngabeSuthu, ngabaTswana, ngamaVenda. Ngeyaprofitwa yiBhayibhile. Khona apha eBhayibhileni, iBhayibhile iyayichaza. Lento nto ndizongena. Utata uzayichaza yena. IBhayibhile iyayichaza. Intaba yeZiyoni ilapha eAfrika, ayikho kwenye indawo. Indawo enentaba iAfrika. Indawo ene-islands iAfrika.
njengoba usuka apho noba uyahamba uye PE uzawuthi xa uhamba kwindlela yakho elithafa ujongile left and right uzawufika kukho iintaba, which is eEurope akho zintaba. EEurope kudry, kuyabanda. iAfrika yiyo ewuthi xa ulimile kuphume into echumileyo eright. iAfrika yiyo indawo yejungle. Yeka abanamhlanje bokubefundisa abantwana bethu ba uTarzan ngumuntu omhlophe wayesejungle. Ijungle eAfrika, inyathi seAfrika, ibhafa i-Big Five zonke zilapha eAfrika. Lana bendithethele na kwi-interview bendikuyo last time ndathi benze ingathi kwiBhayibhile. It's all about bona. Babe iprofile yethu thina abantu bamnyama. uSolomon useBhayibheleni uthi I'm black and I'm proud kuba black bakwami. The black kwaye ndi beautiful. uAdam icreation kaAdam wacreatewa ngedust. Idust ifana nekhala yami. Bayithatha bona lanto bayithatha yonke nendisithi bathatha inkolo yethu yonke bathatha netreasure. Kukho itreasure abazithathayo apha eAfrika. Who created white people? Tatu Chris, xa uyifunda iBhayibhile phayiqaleni. Ithi uThixo wadala uAdam. Emdala ngothuli. Xa uhamba nayo iBhayibhile, ayikho icreation yomuntu omhlophe. Ayikho icreation yokuba umuntu omhlophe wacreatewa njani. Icreation inye. Ngokubelieve kwabanye abantu abafundayo izikolasi bathi icreation umuntu omhlophe izokuthi gqi ngexesha le-fallen angels. That's why they advance ngento yonke. Bafundiswa ukwenza izinto manditsho. Ukuya ngaphansi komhlaba kwinto ze-marine kingdom ziza nabo. I-marine kingdom ukumkani babantu abamhlophe. Naxa ufunda ke yona iyachaza ba i-fallen angels zafundisa ntoni abantu. Zabafundisa ukwenza i-makeup. Ezinye zalala not i-fallen angels ngoku. Ezinye ingelosi zazithunyiwe zafika zalala ne-humans. After zilelile humans, we believe ke sina singabanye abantu mhlawumbi kulapho nabantu abamhlophe bathini bathi gqi kwakho apho. Ngoba kwi-creation umuntu omhlophe akakho. Do they belong to God? Kukho gods abaninzi. Akamnyanga uGod. They belong to God kodwa kuGod wabo. Not the supreme Not the one. same God as thina as Africans esibeliever kuzo. Benduxelele eqaleni Tatu Chris ndathi ba colonizer ubuthixo bethu. Basinika lo God babeliever kuba kubo bona bantu bamhlophe. Lo God thina usiflatheleyo uthe because asikho under yena. The creator is God who created everything. So you're trying to tell me with white people are not created by that God? I-creation inye but Krishna. Akukho creation zethu. That's why ndisithi aba createwa nguThixo. Ayikho i-creation yesibini. Inye i-creation. Nabo abayifundayo namhlanje bathi i-creation inye. Xa ufunda incwadi zabo bathi creation inye. Okwesibini, last time ndikhe ndaphakamisa into kaJesu. Kwinkolo ndikuyo mna asithandaza kuJesu. Sithandaza kuThixo buqu, straight to God, not Jesus. Not Jesus. Ngoba uJesu kwayena uthi omkhulu ubawo semazulwini. Uthi uJesu ningajongi mna kakhulu, jongani kubawo. uJesu wasinika umthandazo othi bawo wethu semazulwini malingcwaliswe igama lakho. Ubukumkani bakho mabufike. Intando yakho yonke into ebeyithethe uYesu Kristu ebeyirefera
kubawo wethu semazulwini. The way to some will say the way to God is through his son. What would you say about that? Uyabona but Chris, wena pha kwendlini unomfana. Umfana wakho. Ngomphi omkhulu pha endlini kuwe between wena nonyana wakho? It's me. It's me. It's you. Ngomphi omkhulu phakathi koThixo umdali wento zonke kunye noJesu? You're trying to say we can separate Christ and God. Uyabona pha eBhayibhelini tata uChris. Xa sinikwa imithandazo phayana. Kuthiwa ithe egameni loyise, elonyana, elomoya oyingcwele. Kukho iera kwigama likaJesu. Kukho iera kwigama likaJesu. That's why sisithi thina elagama silisebenzisa. Sikhonza direct kuThixo. Ngoba elagama latshintshwa. Kuyashua. Balitshintsha bona bezocolonizer bafaka igama likaJesu. uJesu basinofunda incwadi uye nakwiBhayibheli phayigqibeleni. Uzeyuse bathi sisithixo samaRoma elagama lakaJesu. Yilonto ke thina sisuse elagama. Sisithi it's better umuntu athandaze direct kuThixo umdali wento zonke. I'm a little bit confused because uNkulunkulu wathumela indodana yakhe uJesu. Then if wena uthi, I don't know, are you saying uJesu agekho or indaba kaJesu is not that serious? Anditsho ba akekho igama. Indodana ikhona. Leno benthe nguyashu. Ligama eli litshintshiweyo. Leno benditshilo banathi kwiBhayibheli bathi babe iprofile yabantu abamnyama. Bafaka bona. Ndizama ukuthi kwa igama eli likaJesu ayililo igama lesithunywa. Ayililo igama lesithunywa. Noba ungafunda eziphi incwadi igama likaJesu ayililo igama lesithunywa. Enye into yesibini. Uyabona ngobe ndilapha Tata Chris. Kuthiwe abakukho abantu abakhomentileyo bathi ndi-antichrist. Ngenxa yantoni? Eligama likaJesu. Bathi ndimphiki Jesu. Umphiki Jesu asoza afane nami. Umphiki akasoza afane nami. Uyabona umuntu ozaba ngu-antichrist okanye ulawulo ka-antichrist aluzufana lolu ndihleli apha mna ndisithi igama likaJesu likufakwe elinye igama kuyashua kwafakwa uJesu. Akazukwenza loo nto antichrist. U-antichrist ngulo uhleliyo ngoku namhlanje. Uplana ngam nawe brother Chris neGhana neZimbabwe neKenya. Ngoba uAntichrist uyayazi the chosen nation ngobani. Uyayazi uAntichrist the chosen nation ba ngobani isizwe sikhethiweyo. Basifundisa bona ngexesha locolonize lokuba uThixo akakhethi bani, uThixo akayo racist. Ibhalwe napha eBhayibhelini. uThixo akakhethi, uThixo akayo racist. Kodwa kuthiwa ikhona ichosen nation. Kwapha ibhaliwe ba lukhona uhlanga olukhethiweyo. Ubuxoki Tata Chris bukhona 80% abantu abamnyama babuphilayo bubuxoki. Ubuxoki buze nabani? Buze nomuntu. Inyaniso izawuza nabantu Tata Chris izawuza nomuntu. Inyaniso izakuza nomuntu elizweni. Sithanda singathandi Tata Chris izawuphela inkolo yabantu abamhlophe
ngoba lixesha layo ngokuba libhangiswe liphele. Yilonto abantu ngoku bevala incwadi bezithi iBhayibhile bathi yaxoka, there's no Bible. Abantu abaninzi ngoku abasakhonzi bahlele ezindlini because badikiwe bathi ayikho lento sifundiswa apha bubuxoki, it's better umuntu ahlale endlini. Angayi ngoba lixesha lokuba ngoku izawupheliswa ubukumkani babo aba bacolonize Africa. Kungena ubukumkani bomuntu omnyama. Ukuze kungena ubukumkani bomuntu omnyama funeke kwenzeke into ntathu Chris. Funeke mna ndivane neGhana. Umna ndivane neZambia. Umna ndivane neZimbabwe. Indivane neKenya. iAfrica ibe united. Ikwazi ibanamandla yobuthixo bayo. Baza necebo ngoku. Bayi Africa mayisplit singavani thina. Ukwenzela iskali. Sizawuhlala siweak somuntu omnyama. Usuka apha Tatu Chris uye Ethiopia. iEthiopia ayithandazi uthixo wabantu abamhlophe. Zange colonize iEthiopia. Kukho izizathu. iSouth Africa yacolonize. iSouth Africa bekukho ibasket makers, abantu babe kwinkolo yobupostoli, inkolo yobupostoli behlala ezigangeni. Babathatha abantu abamhlophe. Babasabo maZimbabwe. Basabo maZambia bebasusa ukuba le group ithandazayo mayiphele ukuthandaza kwabo. Do you have a problem with the Bible? Ana problem too, Tatu Chris. Is it wrong? Swear somehow like in your heart when you see the Bible, do you feel like it's a good book or not? No. iBhayibhile igudu kufa. Indlela einterpretwa ngayo nefundiswa abantu xa kumiwe pha befundisa bepreacher ebantwini ayiyo. What is the right way then? Come again and go. What is the right way then? The right way lento bendisithi umna ntomama andinalo ulungelo lokushumayela. Uzawuza nayo uTata uNyathi ba ithini lento iseBhayibhileni? Uphi wena brother Chris apha eBhayibhileni? Ithini le nto? Ngoba pha eBhayibhileni kukho izinto ezinamhlanje abasazibuza ngayo. Nabo izikolazi ezizifundayo ezibhidweyo. Ukhanyo lukaThixo alikho kumuntu wonke. uThixo wenza uAdam, kwaba kuMethusela, kwaba kuMoses, kwaba kuAbraham, kwaba kuJesus Christ. Lo namhlanje kuthiwa nguJesu, uChrist, namhlanje kuthiwa nguJesu. Uyava ke ngoku uThixo each and every generation kubakho the chosen, abantu abakhethwayo okokuba ambokhupha umama onele ebumnyameni umsebukhanyeni. Akagqibelisi ngesithunywa esi1. Uyathumela. That's why namhlanje ubona kukho inkolo yama abantu banqibe bahle emhlophe ende Nazareth. Abantu base-Saudi Arabia, ama-Arab. Ama-Arab awakho under i-Christianity. Kodwa i-minerals abanazo bathi sizimele thina siphumile kule nkolo. AmaJuda apho bathi yena uYesu Kristu wazalwa khona abakho under i-Christianity, azimela amaJuda. Nathi sizi-Africans sinenkolo yethu which is i-African religion yomuntu omnyama ehambelana nesintu sokokuba umntana akadibani nendoda engatshatanga. Okokuba umntana uyahlolwa oyintombazana ukwenzela ba agcinwe xa eyotshata umntana atshate eyintombazana. Ya eraswa yonke lonto leyo. Namhlanje uyakwenkonzo zeChristians ufika umntana ona 13 years 12 years usenkonzweni uphethe umntana akaziwa utata wakhona. La nkolo yesintu lena ndisithi bathatha yonke into. Inkolo yesintu ke ngoku isusiwe kuthi. Ubuthixo Tata Chris buhambelana nesintu wena mntu mnyama. Siyamlana nesintu ubuthixo. Umuntu ongutata akahambi elala ebuthixweni. Na kwisintu kunjalo. If ufuna indlu encinci uyamthatha umfazi wesibini umfake endlini esintwini nasebuthixweni kunjalo. That's why uAbraham wayena abakhosikazi amaninzi. Ngoba umthathe pha
wamfaka endlini wayinkosikazi ungabi nabantwana abathe sa estratweni Tata Chris lowa upha ukwenzela ba wena mntu ngutata ube responsible ukukhulisa abantwana bakho bakhule ebushushweni ngoba basendaweni eyi1 nabafazi babo. iBhayibheli ithi abafazi bawuncamathela endodeni enye. That means into leyo Tata Chris ayisasithembu. Maybe if you say like the context, maybe isho enye mhlawumbe indlela. Bayitho abafazi bawonamathela endodeni enye. Omunye can summarize it ngenye indlela. Athi ayisho ukuthi maybe kumele indoda eyi1 ithatha abafazi. But maybe it means this. Sawulindela omnye uzayisummarize ngenye indlela. Mina kodwa ndichaza ngalendlela ndiyazi ngayo. Isithembu it's not that ba umuntu uthanda abafazi. Xa wenza isithembu yabona umuntu oyindoda uyawuhlala ngumuntu oyindoda Tata Chris. Umuntu oyindoda uyawuphuma apha ayoba indoda ngaphandle. Uve wena umuntu umama kuthiwa notata unabantwana phana. If bemthathile la mama wamfaka endlini bengazoba safe. Kwimizi Tata Chris ekukho isithembu kuyo. Amathuba ezifo zangaphandle mancinci ukodlula imizi yomuntu othi mina ndinomfazi oyi1 ndinomfazi oyi1 ngathi nendoda eyi1 ndinomfazi oyi1. Ungaphuma apha uyokhangela inkonzo ezizithukwayo namhlanje ezinesithembu ama-Arab nezinye inkonzo ezilapha eAfrika, inkonzo zazamaziyoni, inkonzo zoshembe ezinesithembu. Uthi ndizonikhangela ba ingaba izifo zangaphandle ninazo na amathuba mancinci. Kodwa uye kwinkonzo ke ngoku ezizaziswa kuthi ufika ukhangela uyawufika ungu95% yabantu benetha inkonzo begula benezifo zangaphandle. Andiyazi ke nobuya ndiva na Tata Chris. Ngiyakuzwa ma. Silindele ngoku Antichrist mina nawe but Chris. Eyona target andikoyikisi. I-target ka-Antichrist iAfrika. Yeke lonke ilizwe limileyo. iAfrika ngoba kutheni? Today iBurkina Faso iyaziphekela igold yayo. ISouth Africa namhlanje is fighting ukuba iminerals besezandeni zayo. Namanye amazwe phakathi igani yalo. Ithi no more uphinde kuphume into yethu up unless senza i-fair trade. Ucimba bayavuya ke ngoku. Babaza apha bazocolonize abavuyi. They are planning ke ngoku okokuba xa bephubuya bezolwa abazokulwa physically Tata Chris. Bazawulwa ngento bazayibeka phe etafuleni uyi-understand wena okokuba lento ilungile izawunceda ithi kodwa izawudestroya thina Tata Chris. Ngoba lanto uzawufakwa ichip esandleni uzawufakwa ichip ebunzi ufakwa kwakho la chip ebunzi uzoba yirobot Tata Chris uzawucontrolwa lento ithethayo namhlanje yolwela iminerals izawuphela kuwe. Alikho elinye icebo. Ithini iBhayibheli yethu xa ifika uAntichrist? Ethi alikho elinye icebo. Run balekani. Nizabalekani yaphi? Xa nikholwa kuThixo wenene nangenyaniso nizawukwazi uyohlala kwezaziganga nisusa kuzo abantu niyohlala ehlathini nisurvive ixesha kaAntichrist liphele ngoba ku3.5 years eshekileyo ngoku for ichuchiso itribulation 3.5 years eshekileyo ngoku seyiqalile kwamanye amazwe Antichrist sebaqalile ngoku xa bethenga ezishop ngoku kuthiwa kodwa leyise Europe nale izawufakwa kumnawe Tata Chris ayifani nale kulamazo ayifani ngoba abalawuli bomhlaba bedimele nomoya ombi. They always prepared something for abantu abamnyama ezababulala ibhangise ilizwe labantu abamnyama. Zininzi sisuka kwizifo kwi-HIV and AIDS ezakreatwa kwangabo zabulala abantu abamnyama bafa abantu abamnyama. Zininzi into abazicreatile ezininzi ezibhubhisa isizwe sabantu abamnyama. Nendlala le icreatwe ngabo kuthi ngoba bathatha okokwethu bemane besinyenyisa
Xa uthathelwe yonke into tatu Chris awuzobuya uyoguqa kulaa mntu ukuthathele into. Ngubasi wakho lona. Siguqa kubo. Ubuslavery abukapheli tatu Chris. Ibhasi namhlanje ezithatha abantu ngo-6 ekseni zibase emisebenzini. Sicela abantu abamnyama. I-trains today ezithatha abantu zibase emisebenzini. Sicela abantu abamnyama. Ingxaki lixesha likhoyo ngoku always disguise ubu-racist. Disguise ubu-slavery. Ubu-slavery budisguise ngoku. Sivuka ngo-4 ekseni sileqe emsebenzini siyovula ngo-6 umlungu uzawufika ngo-11. Buphelile ubu-slavery? Abuphelanga. Sawuhlala sizicaka thina abantu bamnyama if asinakubuyela kuThixo wethu kuThixo wotatomkhulu bethu sizithobe kuThixo sithi Thixo sibuyile singonyana bolahleko kuwe siyazithoba sibone bakuzuvuleka tatu Christina sibone ba izimbiwa iminerals esisizilwelayo today basinomanyana thina abantu sibone iminerals esisizilwelayo today azizobekwa ngetray kuThixo na abanamandla abantu abamhlophe basebenzisa ingqondo sithi abantu abanamandla tatu Chris uthatha umntana yabona indlela umuntu omnyama namandla ngayo imigodi kwakuhumba wona bona abantu abamnyama imigodini uyapha phandle ujonga umntana oliphara umntana omnyama uyiwisa insimbi yakwa Eskom phaphansi indlela anamandla ngawo ngamandla wanikiweyo okusebenza okuhumba into ayithathe into ayokwenza i-fair trade nobuthixo bunjiyana sithathele yonke into thina profile yethu satshintshwa safuna ufana nabo sifaka i-makeup singonodoli ngokuthina uthi xa sijonge esipileni umuntu xa evasile azijonge iqaqabela into ayinguye sisi images ezithu iphile bawuzalwe nayo tatu Kristu uThixo yaziyo kuwe leno bendithetha ba iMarine Kingdom yaza nabo bayi-introduce kuthi ngoku inwele sizinxibayo i-lipstick intoni impahla zomamlambo zeze-Marine Kingdom ikuthi sozubona abantwana babo akho abubona abantwana babo befaka inwele engazoze zabo kwa inwele lomuntu omnyama lithetha something kwa iskin somuntu omnyama kwa igazi lomuntu omnyama umuntu omnyama tatu Kristu akadalelwanga ukuba nesifo unless sifakiwe kuye ngoba wakhandwa umuntu omnyama umuntu omnyama tatu Kristu isifo asivumelekanga basifakwe emntwini omnyama namhlanje sihamba siye kwezi zindlu sihlolwa kuzo ufike pha kuthiwa unesifo xa unesifo kuthiwa itya i-treatment utya kwakho la treatment uzawulala flat ebhedini kuthiwa zi-side effects ivelaphi ngoku ubuhamba ngeenyawo zakho zombini usiya phayana ibingekho lento uthi wowubuya ufakwe la treatment kuthiwa zi-side effects always ba ahead kuthi ukwenzela thina sibe ahead kubo yintoni funeke sizinto funeke sithandaze tatu Kristu sizithobe kuThixo ayikho enye indlela ngo kweli xesha sikulo sizithobe kuThixo sicele kuThixo sithi siyazithoba Thixo sibonise sidibaneni thina abantu bamnyama noba kusentabeni noba kusendaweni ethile sishiye bonke Thixo izithixo sizishiye izithixo tatu Kristu sihambe ngohlobo sililo siyocela entabeni sithi Thixo sizile sizokhala vuselela abaprofeti bakho siyeka abaprofeti abasuka apha bothwala eMozambique sithi Thixo vuselela abaprofeti bakho ngoba wasithengisa thina ama-Africans wathonyana benu bazawulala baphuphe kuzabakho abaprofeti eAfrika babekhona namhlanje bakhona xa ususa inyaniso tatu Kristu awukwazi udestroy everything ibakhona into eshiyekayo ezabayikwazi uba abantu bayitrace okokuba lento isuka phi lento isuka phi saxokiselwa tatu Kristu saxokiselwa sanikwa abanye uThixo yilonto iBhayibheli ithi uze ungabi naThixo bambi ngaphandle kwam sanikwa abanye uThixo uMoses wahla nayo imithetho ibhaliwe lityeni tatu Kristu ayibhalwe ngumuntu intetha ezininzi eseBhayibhelini zabhalwa ngabantu becollect incwadi kodwa imithetho le igcina umuntu tatu Kristu yahla noMoses entabeni ibhaliwe lityeni ichaza phayana umuntu uzigcina njani isabatha
namhlanje isabatha yikho kuthandazwa Sunday. USunday ilanga lanto lelanga. Isabatha, it's not that lusuku lokuworshipa uThixo. Lusuku lokuconnecta uThixo nomuntu. Esile lakho, nemfuyo yakho, veg yakho ilimileyo, ngoba umuntu ukhula njengeveg, ukhula njengomthi umuntu. Isabatha ke ngoku iconnecta wena, ilanto ke kufuneka ungenzi kwanto, uhlale ukwenzela uThixo xa ethumela ingelosi zakhe akwazi ukuconnecta kuwe nemfuyo yakho nento oyiphathayo, ngoba awuphethanga wena, nomsebenzi wakho wezandla uyasuka kuwo, afike uThixo asikelele, ngoba wena uthenanga Dr. Chris awuphethanga pha, nabantwana bakho umele ecaleni kubo ngesabatha uThixo afike akukhulisele abantwana bakho, ngoba wena ugcine into ugcina isabatha. Bayitranslate wrong. Bathi bona bathandaza every day. No, it's not about ukuthandaza. That is thandaza every day, every time. It's not about ukuthandaza. It's to honor qina, yiqine isabatha. uThixo akwazi usikelela wena nomzi wakho, uhlale nomyeni wakho 25 years, nikhulisa abantwana abazawusikelelwa yile sabatha. Nothi wonke omephezu komhlaba Dr. Chris ukhethiwe. Mhlawumbi nawe isipho sakho esunaso kule ndawo kuso sivalwe yinto, ngoba wonke umuntu nje bananditshilo kuqala uzalwa efumbathe something esandleni sakhe. Ukuze uyisebenzise ke ngoku lento kufuneka ube kwi right ndawo ngexesha eli-right. Awukwazi uthi uphethe i-degree yobutishara uhambe uyosebenza kwa-health. No. Kule ndawo kuyo Dr. Chris intsikelelo yakho ilapho. uThixo usikelela ingqondo emntwini. Ingqondo iletha uhleli apha Dr. Chris wena ucinga uba mandiyokwenza ibhizinesi yento ethile. Awucingelwanga ngumuntu, uzicingele ngokwakho. Mandenza into ethile. Nothi uthathwe ngenkani Dr. Chris kuthiwa hamba ugrumba la mngxuma ukhuphe la gold ngenkani. Awusoze usikelelwe. Silindele ngoku siyi-chosen nation, singabantu abamnyama, akazulwa ne-Christians anti-Christ. Uzawulwa nale nkolo ndiyithethayo namhlanje, ile ndithi Dr. Chris wena xa uthandazile wamcela uThixo akubonise injongo yakho yokuphila emhlabeni. Awuzela uzophila uba ngumlungu apha. Hayi Dr. Chris. Awuzela ngapha emhlabeni uzozitshintsha wena image ozalwe ngayo uthi mina namhlanje ndifuna ibali China ndiyokwenza amehla. Olu hlobo lilo Dr. Chris, thandaza uthi Thixo intoni injongo yami apha emhlabeni, uza kubonisa uba njengoba nami endibonisile, njengoba nomnye umuntu embonisile, njengoba notata embonisile, noJames uzambonisa, sonke sinenjongo apha emhlabeni. Ilizwi kaThixo funeke klazi uze laziwe, nani libhaliwe pha 144,000. ayindimi ndedwa othetha lento ndithethayo. 144,000 yezizwe, zizwe ezizawuza nobuthixo benyaniso kwa aba basithandazisa uThixo oBhahali, izitatywa, aba basithandazisa umnqamlezo, aba babumba umnqamlezo ngegolide okanye ngekopa bathi qubuda ujonge kuye. Kwanabo namhlanje bathi ayibubo bubuthixo, ayibubo obu, sifuna bafuna obubethu, thina singabufuniyo. Andiyazi ke noba abantu abamnyama Dr. Chris ukuze babubone ubuthixo babafuna uxelelwa ngumlungu na okanye liChina na. Ukuze sibubone ubuthixo bethu asinabuxelelwa ngumlungu. Ngixolisa. James. Before we sign up. Yeah. Uyabona apho ndizalelwe khona eBhayi. Kukho indawo phayana enomlambo dala odamkhulu bethu babesibalisela ngayo. La ndawo kuthiwa wayengena nophina umuntu wayegula ayingene pha kulaa ndawo.
ngoba uphethwe sesiphi isifo ungena kwakho kulamanzi kuphila kwakho. Ubrother Chris wokuxelela ubrother James wokuxelela umlungu bayibiyela la ndawo. Bayibiyela brother Chris la ndawo. Ngoba thina sifakwe lengqondo yobumpimpi, yonke into oyibhaqayo wena funeka iye emlungwini. Yonke into oyibhaqqa umuntu omnyama funeka baleke you approve ngumlungu. Mlungu ingaba inyani nale. Uzathi umlungu ayonyani. Kodwa xa iza nomama unyathi okanye xa iza nomnye umuntu ezohlala apha esithi lenkolo yobuChristian ngumbhedo ayiyo, niyathukwa umuntu kuthiwa yi-antichrist. Wathatha apha amandla oba yi-antichrist la mntu. Wathatha apha umuntu uyawazi amandla e-antichrist izakwenza ntoni i-antichrist? Elon Musk aba basebenza ne-antichrist. Ngoku umuntu ofana nami mna ndiwathatha apha amandla oba yi-antichrist. Endaba ndikususa inkwethu mna le ilapha emehlweni. Inkwethu nelaphu elilimnyama lancanyathiselwa kuwe wena mntu mnyama apha engqondweni yakho uba uzungayimameli esuka kubrother Ganda, uzungayimameli esuka kubrother James, uzumamele le isuka eEurope. Kanti lo use-Europe uyazi lapha esuka ngaphandle koyibusa kutata omkhulu wami. Aze nayo utata omkhulu athi hayi nansi. Kukwindawo apha ezininzi ekwenzeke kuzo izinto ezingumangaliso iAfrica as a whole. Message yami inye mna Tata Chris, inye qha. Masibambeleleni bantu bamnyama. Masidibaneni sibone isikali. Uye kubona umuntu ewe ke iforeigners nazo zinento zazo bantwini nazo. Oh Thixo wami, zinento zazo nazo iforeigners into ezifana ne-drugs, human trafficking nantoni zizo ezizenza. But ke ngoku ukuze i-drugs zingenaphi? Azingena ibhoda. Zingena ibhoda. Abantu abasebenza ebhoda basebenzela abantu urhulumente. Ukuze abantwana bethu bayothengiswa kwi-human trafficking iyapi ihapa ndithi ihapi icontainers basehapa kutheni kungasetshwa icontainer ezi ukwenzela ihuman trafficking iphele uqeshwe kusetshwe icontainer. Kuthiwe ama-container angenawo la eSouth Africa maybe bekwa is less than 10%. Maybe ama-container mayo 100 umkhona zumayesha uthi ama-container mayo 100 kuzosetshwa 2 containers. Ezinye ezi-98 ziyayekho. Bathi amabhoda le nto kuskena ama-truck bathiwa. Nanso urhulumente wethu ulawulwa phi? Uyazi mna ndasikolo ndiyaziwa anasikolo kodwa ingqondo emveli ndinayo ngoba uThixo uyandipha ingqondo ukucinga nengqondo ukwenza nengqondo ukuphila endlini. Anasikolo ndiphangele naziphangela ngumlungu wami ndinguboss wami ndityale into ndifuna uyitya ngexesha endifuna utya ngalo. Phaya ebandleni aninguye nomfazi womfundisi okanye ntoni ndingumama unyathi hlala phansi njengabanye abantu umama bonke ecaweni akho mntu nesikhundla phaya asikho isikhundla. Uyabona ke ngoku so into bendisiya kuye iSouth Africa ukuze iphume kwingcinezelo mayiyeke ukustika kwiAmerica ngoba inento ithethayo iSouth Africa nabadala abadala basilawulayo kokuba we are nothing ngaphandle kweAmerica. Uhambe uye eAmerica uyo-interviewisha umntana wapha umlungu abuze ba ngeyiphi i-country ephuwa kwicontinent yonke uzathi it's Africa. Africa ikho phuwa. Si rich inside and outside netskin sethu eAfrica. Asikophuwa sadalelwa uba iskin sethu sikwazi umelana nelanga nemvula nenqwithela. That's why umuntu omnyama icreation yakhe wa createwa ngedust. Inqwithela yonke into eyenzekayo apha emhlabeni thina. Asoze mna Tata uChris mna ndime pha ndidudume izulu phezukwami ndivuke ndine-HIV. Esi skin siprotector yonke into engaphansi kuwe mntu kwagazi lakho. Namhlanje kugcwele indawo ezininzi ngokuthi eza no donate amagazi. Awona amagazi afunwayo ngawami nawe Tata uChris. Basebenzisa wona.
It's not that uba elagazi xa ndilidoneyithile mna Tata uChris ndizawufaka kuwe xa ufumene ingozi. Ewe, ingenzeka ngolo hlobo. But most of the time elagazi balisebenzisa kwenye into. Aba basilawulayo ngoba thina silawula iAmerica. Silawulwa yiAmerica ngoba sacolonizwa kwayiyo. Yiyo esilawulayo ngoku. iAmerica ke xa izawulwa nathi ke ngoku izawufaka iBritain ngoku kwinto zechip nento. Bazawuhlala imeeting bathi babuye. Sekusithiwa umntana esikolweni ngoku makafakwe. Utata makafakwe, awuzukwazi uthenga, awuzukwazi uthengisa, awuzukwazi ukwenza nix ungena chip. Ayincedi thina izodestroya thina as-Africans. Bayeka aba bantu bapha kula mazwe. Abona abantu funeke bedestroyiwe apha sithi abantu abanepower. Masibuyeleni ebuthixweni brother Chris. Masibuyeleni ebuthixweni sithandaze uThixo ngenene nangenyaniso. uThixo ngenasitetywa phambi kwakho. uThixo ngenatafile. uThixo engamanga mntu xa kuzawuthandazwa ume ubrother Ganda phayana athi izandla uguqe wena. Makasuku ubrother Ganda. Siqubude kwinto esingayiboniyo ngoba uThixo wethu semazulwini. Nothi kwisitetywa. Nothi kumakhandlela. Ukuze kulungele izweni akukazolunga ngoku. Kuzawuza abantu kwi-podcast nge-testimony ezi-different ezinye ezibhidayo iqonda uba hey, why lo Jesu ekhuluma isilungu kodwa uChris is a black, is a mzulu. Kodwa umuntu uyalala ebusuku athi Jesus came to my dreams. No. Khona omnye uJesu. Ngomnye uJesu lowa. Oka brother Chris James uJesus uKristu uza kuza ngeimage yakho athethe ilanguage afana nayo ngawe. Ohlobo ndidalwe ngalo mzawuthetha ilanguage yakho. Kuwe uzawuthetha ilanguage yakho. Ngoba sizilanguages not ilanguage fallen angels. Not ilanguage fallen angels. Ulale uthi Jesus came and I was lifted up to awukwazi uliftwa wena uyaphakanyiswa but Chris. Xa uYesu efikile kuwe uzathi ufikile uYesu emaphutsheni ndilele wandiphakamisa. Nothi uthi ngumXhosa uthethe isiChina. Uthathe uthethe ilanguage yesiChina ba undithathile uJesu ndayaphezulu udalwe wanikwa ilanguage yakho. Uthi ndikwazi usesibelekweni sikanina okuba umsebenzi uzaba kuwo ngowuthini. Kutheni ngoku lo msebenzi wena uzawuthetha ngeAfrikaans ungumXhosa? Kutheni lo msebenzi? Ngoba lo Thixo communicate naye emaphupheni uzawuthetha enye language. Masibe careful ke ngoku. Ngaba Thixo bakhumshayo. Aba Thixo bakhumshayo baclever nabo njengathi. Bayakwazi ufika kuwe ulele Tata uChris. Bathethe nawe ngelanguage fallen angels. Bangathethi ngelanguage yakho. Uthi wena ndibonise uJesu enenwele ezinde. Kutheni ezabanenwele ezinde kuwe uyiAfrican uJesu? Kutheni uthi bangareveli itruth kuwe? Wena usaboniswa la Jesu lo saqhathwa ngaye. Lo saqoxiselwa ngaye wena uyalala uboniswe la Jesu ayikabi Tata uChris. Uzawuboniswa uJesu efana nawe image yakho. Ithi xa ethe wabonakaliswa sawufana naye. Uzawufana neimage yakho Tata uChris. Awumboniswa isithunywa sasezulwini. Awuzuboniswa mlungu. Ungaboniswa umlungu uboniswa fallen angel. Nokuboniswa wena Tata uChris. Ikwenzela uba i-missing piece ye-puzzle le ishotayo ingene iklik. Ungaboniswa uYesu. Uzamboniswa uYesu 2 days, umboniswe 3 days, uze ube ne-episode 35 kuphele ngawe ngoba uyarasha ayikathixo ingcanyelwa Tata uChris. Uzawuvuka kuthiwa thetha noTata uChris ngokuba uYesu. Not every day funeke ndibe lapha kuChris Network ndizothetha ba uJesu uthini uYesu Christ. You give uThixo a break aphinda kuthume. That's why now xa ufunda iBhayibhile apha kuthiwa wathunywa uJohn eNineve wayethala sheshe.
kuphinde kuthiwa wathunywa uMoses kwaIsrael makakhulu amaIsrael kangithiwa wathunywa uMoses kwaIsrael wathunywa eGhana wathunywa eNamibia wathunywa every day no umuntu angaze athethe ngemithetho kaThixo kuthi iBhayibheli hlalutyani imimoya kukho abantu abanikwa igunya namandla okuhlalutya imimoya ehleli pha ebukele i-podcast phaya uyawuhlalutya athi le message isebenzisa igama likaThixo lo muntu akathunywa nguThixo ngoba sacelwa nakuSathane wathi uSathane ndizawuguqula abantu ngegama lakho kodwa izinto abazawuzenza emabandleni uzawuthi emepha ethuthunyiwe athi ndicela indlu ndithengeleni ipetrol ndithengele ichips brother Chris ngoba ndisuke ngapha eBhayi ndaza kuChris network ndicela undibhatale okanye ndicela ichips ayiyo ofuna ubhatalwa eze apha tata Chris boyazi uzelenye agenda ufuna udumo ufuna ufollowisha ufuna uba ku TikTok asikhona ku TikTok uthini ngoba umnye umuntu esifuna afollowishwe ngumdali wento zonke not umama one it's not that lamandla ndizothetha ngawo apha andinawo for ungena kwifone yami ndingene ku TikTok no andifuni follow ngumuntu ngoba ndawa nebillions zabantu mabafollowe uThixo nangoku ndibabuyisela back abantu kuThixo ukuba buyelani ebuthixweni bantu baseAfrika niye koThixo balapha emhlabeni abafuna ufollowa ko TikTok abafuna ufollowa ko Instagram bayekeni ngoba abathixo bayingozi namhlanje lento ethandithetha apha bazawuhlala pha bangabokuqala bazawukhomenta bathuke lento inyaniso ndiza ngayo indifunga ngayo uthi ukumthetho othi ungaze ufane ulibize igama lami umna namhlanje ndifane nalibiza ndizofunga ngobomi bami kuThixo ndithi thatha inzala yami bandizoxokisela ubrother Chris ubrother James ubrother Ganda if bandizoxoka namhlanje ndizofunga ndithi nazi ndithi Thixo thatha inzala yami ndiqalekise if bandizothetha ubuxoki apha kodwa ndithi Thixo if bandizothetha inyani ongakwaziyo umntana omncinci ona 3 years onendlebe zokuva makahlale phambi kweTV kokwabo amamele le message wena mzali ubuze kuye umntana ba ucinga ukuthini ngale ndithethwa ngilo mama uzawuzana impendulo Thixo emntaneni wakho asilanga dumo thina sizele ukuba udumo likaThixo laziwe emhlabeni njengoba umthandazo wethu semazulwini uba wethu semazulwini sithi makwenzeke intando yakho ayikabi intando kaThixo le namhlanje last week not your sorry 2 days back etina kuchisa umntana uRachel ngumalume wase-area wachiswa last time ngoku ndandize apha kwakuchiswe omnye umntana kwapha eBhayi echiswa ngumfundisi owayewuthwala wachisa umntana wabulala umntana wachisa umntana umfundisi wamrape wamchisa azizuphela ezi zinto brother Chris sisaqubuda kuThixo ezinye inhlanga every day kuzaba kwinto entsha kodwa singasuka kubo sithi Thixo sizile ngoku izawutshintsha into izazitshintshela ngokwayo Dayazi ndoyikisa last time wathi ngibona brother siyayika it's not that uyoyika something inside you iyayifumana imessage What time is it kana? Yeah baba Chris ikhona lento lapha phakathi kuwe iyivayo le message isazela xa uthetha nomuntu kukho mistake uyabona xa uthetha ngelizwi kaThixo emntwini akuviza indlebe indlebe zenzela ukuphulaphula xa zithe zaphulaphula indlebe zithumela enhliziyweni inhliziyo yiyo ehlala umoya kaThixo ongcwele yiyo ezaba emotional ke ngoku inhliziyo kuba hey le into noba ungathiwani kodwa inyani le into loba ungathiwani kodwa bubuxoki inhliziyo kwazi ukuhlula phakathi kwenyani nobuxoki ngoba inhliziyo yadalwa ayabonakala indlebe ungathi hayi ndivile wenza ayizukusebenzela
Ukuguquka komuntu Tata uChris ayisukutshisa impahla yakho uguquke ubone izizwe zonke ndibuye ngondiza pha kuChris Network ndithi hayi Chris Network ngoku ndiguqukile. No, it's something inside you eguqukayo. Xa ithe yaguquka laa nto ke ngoku yatshintsha nawe automatically iyazenzekela. Ungaguquka usanxiba laa bhrukhwe. Uyinxibe laa bhrukhwe for 10 years but the day uzodicide ngayo one day uba le bhrukhwe mandiyiyeke ngoku because le hambo ndiyihambayo ayivumelani nale nto ndiyenzayo. Not uguquke namhlanje brother uthi yho mna ndiyeke notshaya ndiyeke nodakwa. Uzawuyeka utshaya for 6 months waphinda ubuyele kudakweni. Guquka utshaya ubone after 6 months awuzuyeka na. Ngoba isazela esisilapha enhlizweni yakho siza kuxelela bathini. Not uxelelwe ngubrother Chris ngoku mna hayi brother Chris guquka mama ndiguquke ngoku. Indlalo. Ndiguquke ngoku brother Chris indlalo. Umuntu uyalolwa nguThixo fana insimbi akulolo Thixo. Akulolo njebe nami ndanditshilo mina kule nkonzo zange ndizalele. Mna ndithetha from experience ngoba ndizalelwe kweza nkonzo. Ndanxiba ezampahla zibomvu pha. Ndayiseva laa nto kuthiwa yiseva. Ndiphatha umnqamlezo so. Kodwa izinto yazi xa uThixo kubonisa izinto brother Chris. Uthi xa ukhulile uqala ubone imali kodwa izinto eziphakathi kuyabhutshwa kuyafiwa ayikho inkonzo ungafiwa kuyo kuyafiwa kuyaphalalwa umntana abantu afunde abe ne degree abe ne masters abanento ethile aphangele 2 years only 2 years brother Chris uzawutyutywala obubuchip be5 rand aphalale umuntu kuhanje kuhletyiswa ngaye abantu bezankonzo. Omakhulu bethu abahamba kweza nkonzo namhlanje bayanukwa kuthiwa ngamagqwirha bayathakatha. Ewe bayenza la misebenzi abayazi bona ngoba basebenziswa zii-evil spirits zemimoya yaseRoma, zemimoya yeCatholic yeAnglican. Abayazi bona bayazivasela nje ogogo bethu bafake ibhatyi zabo ezibomvu bafake iziketi zabo eziblack iminqwazi yabo baphatha iBhayibhile nebhegi zabo baye ecaweni not knowing pha bayasetyenziswa yimimoya. Ezacawa zikwibusiness brother Chris. Ukuze ube ngumfundisi phayana kufuneka uyophangela ibusiness leya uzawupeya ube nabantwana babili kowesithathu umntana bakubizela imeeting bathi yabona ngoku sanele ngoku kuphosondla abantwana bakho sondla nefamily yakho if uphinde waba nomnye umntana out yagxothwa zinobuthixo ndawo ezinjeyana azinabuthixo. Inkonzo nobuthixo isikelela inzala yakho brother Chris uba abantwana bayi8 unabo ukhona lo uzaba chosen abe yiprofet. Ukhona lo uzawuhambisa ilizwi likaThixo kwaba bantwana bakho brother Chris. Azipromote okokuba ambosterilizwa uyokhupha inzala inkonzo kaThixo. Noba ungaba nabantwana bayi12 omakhulu bethu abantwana bayi12 13 zange bafe. Bafa ngosike bengaboni umuntu segugile ngoku akaboni aqala ube ngumakhulu asweleke ke ngoku. Zange baba nazifo brother Chris. Inkonzo ezikhoyo ngoku sithi mfundisi mama umfundisi notata umfundisi sicela imeeting kunye nawe if bakuphinde kwabakho omnye umntana apha out mama umfundisi apha and uzaba out phelile ngawo. Zizo inkonzo nabefundisi bobuxoki ezichazwa zincwadi ezizifundayo. Abefundisi abaye esikoleni bofunda incwadi abuya ipreach ebandleni abhatalwe. Napha ebandleni yena uqeshwe somewhere phayana funeka bene target uba ubrother Chris funeka ekhuphe 10,000. Umama uOnen akhuphe yakhe imali iqokolelwe la mali isuwe pha anikwe ipay yakhe yena. Sebenza ngolo hlobo inkonzo. Siyekile le yethu thina ingafuna esenti kuwe. Ifuna ukholo lwakho qha. Ifuna inhliziyo yakho qha. Uthi bawo ndonile. Cela undifase Thixo wami. Bese isitya sakho sotyela. Ndibe imbewu yakho elungileyo emhlabeni Thixo. Ndichume ndibone ezizizwe, ndibone izinhlanga zonke ukuba mna ndilandela wena. Asifuni. Sifuna lefuneka uzilungisile xa uye kuyo upetje kamadolo ihlangu zingaka upetje kufika ecaweni awudinwe ukhule izihlangu uzikhulula uzithiso uphinde ubuyele kuzo izihlangu ubuyele kuzo. Uthi xa kufuna ohlobo lilo brother Chris. Ohlobulile.
Hey mom. Siyabonga. Nethathu zakho brother Chris uzihlupha. Suzihlupha uzenze ilizwi ungekaliva. Don't add. So yes. Sususa. Ngoba ngoku ilizwi ulazi uyile image ukuyo ngoku. Sukuzisusa. Ithi Thixo andiphindi ndongeze kwanele. Angathi umuntu ucedibana nawe pha estratweni brother Chris akujudge ngethathu zakho. No. Wena ulivile ilizwi. Ulivile ilizwi wena walilandela ngokuba no more ndiphinde ndiede nix emzimbeni. Yeah, it's true mom. Yeah. Because now I ufuna know. kanye wena unethathu. Ucuma uthi ufuna umfundisi enxiba ikhola. Ofundisiwe akafuni yena brother Chris. Ufuna wena uthi mina ndivithikile mina ndibule webutshwala ndisisidakwa ufuna wena akuvasa kuthi brother Chris. Akubeke entabeni. Athi ugqiba xa kubeke entabeni akupha amandla ozofika apha kule Chris network uthethe. Ngoyiki because yazi into uthetha ngayo. Ayo into ifunde encwadini. Nansi lapha kuwe. Lento uthetha ngayo. Ayo into ibhalelweyo ndafika pha Chris network ndafunda lento. No, it's something inside you. Ilapha phakathi lento. Amboyishare lento lapha phakathi kuwe nomnye umuntu nothi into ebhaliweyo. Naba namhlanje sifunda ngabo oPaulos, oDavid. They had something inside bona. Bayishare kwabhalwa ngalonto. Namhlanje basishumayeza ngabo. No, gone are those days. Uthini uThixo ngoku? Who has something inside yena ngoku? Kuba nonento ngaphakathi kuye efuneke eyishare nomnye umuntu because igenerations ziyahamba, ixesha liyahamba. Wonke umuntu odalwayo una something inside yena. Kwexesha sikuyo ngubani uPaulos wangoku? Kwexesha sikuyo ngoba noRebecca, ngoba noMiriam abacula lavuleka ilwandle laseJordan. Kwexesha sikuyo suppose baba khona. Ziphi intombi ezimsulwa? Kwexesha sikuyo. Indombi ezacula kwadilika into ngaseJericho. Suppose khona. Ziphi Tatu Chris. Zikhona zilapha eAfrika, not kwenye indawo. Intombi ezacula ilwandle lavuleka. Awela ama-Israel zikhona zilapha eAfrika. Intombi ezingcwele ezizigcinileyo ezithi thina sizigcinile umhla satshata. Thina sawuzaliswa indoda eyi-1. Zikhona zilapha. Hayi. Siyabonga. Siyathemba ukuthi uphinde ibonane futhi. James, are you out or what? We out. We out.